Неделябыт эмиэ саҥа неделя эмиэ үүннэ, оннуттан биһиги уочараппыт эмиэ тиийэн кэллэ. На бүгүн булата сэргэсиэхэ, туруохха, үөрөххө көтүөххэ, оннуттан өскөтүн спорду хэҥэрэр табаарыстар баар эбит эһиэхэ бүгүн эмиэ үөрүүлээх. Онон мин бүгүн хасыарда 5-ке буолбакка 4 часка тураммын, оттон аан дойду барта баристарга үөрүүлээх сана буолуохтаах. Сэ, онтон биһиги аҕыс эфир көрөрүүбүт, аҕыс 9 14 2 9 22 6 12 нөмерге илдьиттэргитин, наҕардаларгитин күүтэбит. Көрсүөхтээхпит, ол сире таблицалаах буолуохпут, онно улаана күн аайы бэйэбитин туоххара тургутан көрүөхпүт. Хэп, онон буллаҕына эһиги Күрэхтэһии болар. Күрэхтэһии болар. Хас даҕаны тус-туспа маннык түһүмэхтээх, ол түһүмэхтэрин темата атын-атын буолар, онно буллаантан эһиги көрөн иһиэх хыппа. Дьэ, уонна кыайылааҕы эһиги баара буола. Холобура, маннык куоластары ааҕабыт, ким үчүйдүк тугар гыммытын, ким сиһилии бартын өйдөппүтүн, онно неделя түмүгэр чэ тох чебити, бириспити манна дьон дьүүлүгэр этэн. Баһасан кэһэхэ да. Баһасан кэһэбит. Маннык кынайха, дьон Туора дьон хадаанньатын эбэтэр бэйэбит маннык бэйэбитэр хадаанньа туккуйдохпут онно хотторбут киһиэхэ кыйбыт киһи этэр онон тугатын буллааны толордун диэкут. Онтон Биир баҕа санааҕа Биир баҕа санаа. Инстаграм хэрийбиттэр онно. Бити челлендж диэкут. Это. Сөп, онон оттон өйдөөбөтөх дьоҥо өссө этиэ этибит, билиһиннэрии этибит ол курдук оттон бу неделя устата ол эбэтэр 5 хонук биһиги күн күрэхтэһэбитти. Ол курдук күн көрсүһүү буолар. Олох күрэхтэһии диэбит курдук. Күн аайы биирдии түһүмэх буолан иһиэҕэ. Онтон бүгүн биһиэхэ туох буоларый? Бүгүн булланы биһиэхэ биһи бэһэ бэлим баһасыппыт бүгүн булланы биһиги А4 диye кумааҕаннан буллаҕана оҥоһук оҥоробут. Олох маннык көрөн турдаххына ньыһаас түргэн тарҕан оҕустук маннык барлаты да борлаты диye кыдыһа. Киһи кимиэхэ эрэ бэлэх унуох үчүгэй оҥоһуга булуохтаах дии. Диye кытытте. Ата ки мин оҥордохпун кимиэхэ таһадан киһи биэрбэтэ буола. Оннотон эһи баһараҕыт. Ким оҥоһуга үчүгэй диһанаабыт. Онон биһигиннин бииргэ буоларын нута кэтэн көрөрүн диэххэ. Атын бүгүн эмиэ буоларын курдук биһиги интэриэһинэй иһитиннэриилэри бэлэмнээтибит. Ол курдук оттон бэрт биир нэдиэлэ хаалла дьэ. Биир нэдиэлэнэн биһиги үөрэнээччилэрбит, устудьуоннарбыт дьэ барыттан үлэ-үөрэх үөһүгэр умса түһүөхпүт. Онон сибээстээн биһиэхэ биһиэхэ оннук тустаах ыалдьыттар баар буолуохтара. Ол курдук ким баар буолары биһиэхэ бүгүн? Ол курдук бүгүн биһиэхэ манныгынан тахыга эбии үөрэхтээһин саҥа ньымаларын туһунан кэпсиэҕэ Юные Якутяне киин директора Варвара Васильева. Олор бастакы ыалдьыппыт оннук буолар. Онтон салгыы баһаалыста. Онтон иккис оскуолалары ыраастык тутууга саҥа ирдэбиллэр баалар. Бу туһунан бүгүн биһиэхэ сиһилии кэпсиэҕэ Дмитрий Алексеев, Дьокуускайдааҕы медицинскэй колледж дириэктэрэ. Салгыы ула аан дойдуга үөрэхтээһин хайдах бара турарын барылын ичи туһунан кэпсиэхпит уонна улаана бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка хайдах эмиэ биһиги үөрэнэбитий, ханна олоробутуй диэни ону сиһилии билсиэхпит. Онон дьоттон үгүс дьон интириэһиргиир буолуохтаах, онон ыйытыктаргытын биһиэхэ ыыта олорун диэн сүбэлиибит. Онтон билигин күммүт-дьылбыт дьэ хайдах буоларын билиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4 6, күнүһүн 13 градус, онтон илин эҥэр сарсыарда 3 9, күнүһүн 12 16, 18. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 4, 5, күнүһүн 14, 17. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 4, 7, күнүһүн 13 градус буолуоҕа, онтон арҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда 4, 7, күнүһүн 15, 18 градус. Халыма Индигиир улуустарыгар сарсыарда 2, 4, күнүһүн 3, 8. Дьааҥыга сарсыарда 1, 5, онтон күнүһүн 5 уонна 10 градус буолара эрэйиллэр. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 4, 5, күнүһүн 8, 15 градус. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 7 градус, салгын баттааһына 700 4,8 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан секүндэҕэ 3-8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Бүгүн дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар күнүһүн 15-17 градус буолара күүтүллэр. Сэрэнуту күндү көрөөччүлэр билигин була биһиэхэ бүгүн күҥҥэ туох суруннар кэлбит эбит диир булаххытаны ааҕан иһитиннэриэхпитин баарбыт. Ол курдук Дьокуускай куоракка Кыайыы пааркатын тупсарыы үлэлэрэ саҕаланылар. Паарка иэнэ 74,5 квадратный метртэн тахсаҕа тэннэһэр. Үлэ икки түһүмэҕинэн ыытыллыаҕа. Бастакы түһүмэххэ 5 тыһыынча квадратный метр иэннээх сиргэ тротуар билииккэтин ууруттан ураты 12 метрэ үрдүктээх килбиэннээх үлэ куората стела туруоруута уонна 6 метрэ үрдүктээх киирии аан аркатын тутуу ыытыллыаҕа. Маны таһынан сырдатар уот тардыллыаҕа, тутуу иккис түһүмэҕэр велосипедтиир суоллар, тротуардар, спортивнай балаһааккалар, оҕо оонньуур сирдэрэ, көҕөрдүү, отун-маһы олордуу ыытыллыаҕа. Кыайыы паркатын тутуу 2-сүүрбэкки сылга Саха сирэ төрүттэммитэ 109 сылыгар уонна Саха автономнай республиката төрүттэммитэ 100 сылыгар түмүктэниэхтээх. Саха сиригэр бастакы тымныылар түһүүлэрэ күүтүллэр. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр сулууспа бэлиэтииринэн, республика Арктика уонна Хотугулуу-Илиҥҥи улуустарыгар сорох сиринэн ардах уонна инчэҕэй хаар, соҕуруу улуустарга быстах уонна этиҥнээх ардах түһэрэ күүтүллэр диэн этэллэр. Халыма тардыытынан сөкүүндэҕэ 15 миэтэрэҕэ тиийэ түргэннээх тыал, түүнүн 1-6 градус, былыта суох күҥҥэ намыһах сирдэргэ 5 градус хаһыҥ түһүөн сөп диэбиттэр. Хоту уонна хотугулуу-илиҥҥи өттүгэр түүнүн сорох сиринэн 2-7 градус тымныы, күнүһүн 14-19 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Ол курдук Сунтаартан төрүттээх Наталья Леонтьева Россия сүүрүүгэ чемпионатыгар боруонса мэтээли ылла. Бу туһунан Спорт Якутии иһитиннэрэр. 33 саастаах спортсмен 10 километрдаах дистанцияны 33 мүнүүтэ 22 секүндэ көрдөрүүлээх сүүрдэ. 32 мүнүүтэ 56 секүндэ көрдөрүүлээх Елена Коробкина бастаата, иккис миэстэни 33 мүнүүтэ 16 секүндэ көрдөрүүлээх Светлана Карамашева ылла. Россия 10 тыһыынча метрини сүүрүүгэ чемпионата Смоленскай куоракка атырдьах ыйын 22 күнүгэр ааспыта. Российскай Федерация регионнарын олохтоохторо элбэх өҥөнү оҥорор киин нөҥүө бэйэлэрин транспорттарын учуокка туруорар уонна госномер ылар кыахтаныахтара. ГИБДД бэрэстэбиитэллэрэ транспоры МФЦ территориятыгар көрүөхтэрэ, онтон сайабылыанньаны хомуйуу уонна бэлэм докумуону биэрии киин үлэһиттэрин нөҥүө ыытыллыаҕа. Өҥө сүрүн барыһа дөкүмүөнү барытын биир тэрилтэҕэ оҥотторуу. Бу өҥө санатар буолуоххуттан, бу өҥө Москубаҕа, Челябинскай уонна Воронеж сорох элбэх хайысхалаах кииннэригэр баар. Дьаровната эпидемиологическай балаһыанньанан сибээстэн Дьокуускай куорат улахан спорт кииннэригэр тепловизордары туруорохтара. Ол курдук чуолаан Триумф, Модун, Дохсун спортивнай кииннэригэр. Тепловизордары ылыы республика бюджеттен үбүлэниэҕэ диэн иһитиннэрэн эттилэр. Күҥҥэ 105-200 кэриҥэ киһи сылдьар территориягар температура киирэр ааҥҥа термометрынан бэрэбиэркэлэниэҕэ. Ону тэҥэ ыарынан массовай сутуллуу тахсыбатын наадатыгар спорт киинэ арыллыбытын кэннэ 2 нэдиэлэ устата бастакы этээһигэр медицина үлэһиттэрэ үлэлиэхтэрэ. Сөп, онтон даҕаны атын сонуннары эһиги НВК бэйэтин анал сайтыгар киирэҥҥит билсиэххитин сөп. Санатыахха, биһиги аҕыс эфиргэ үлэлиибит, онон 8 9 14 2 9 22 6 12 нүмергэ эҕэрдэлэргитин уонна илдьиттэргитин күүтэбит. Бүгүн хайаан даҕаны ким эрэ эмиэ төрөөбүт күнэ буолуохтаах, ким эрэ бэлиэ күнэ буолуохтаах, онон оттон сырдыттан чугас дьоҥҥутугар бэлэх курдук эҕэрдэ тылла, алгыс тылла анаан диэн сүбэлиибит. Онуттан биэрибитин Салгыыбытын оннотон булааны биһиэхэ ыалдьыттардаахпыт мааны иһини кытары билиһиннэрбиппит билим ыла маннайгы биһиги ыалдьыппытын кытары холбоно кутумаарабыт дэрэ. Ага, Варвара Васильева, Юные якутяне киин директора. Биһиги бүгүн уопсайынан эбии үөрэхтээһин саҥа ньымаларын туһунан билсиэхпит, оннаттан көрөөччүлэр билиһиннэриэхпит. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан. Шүйдүк иһиллибит быһылаати, шүйдүк иһиллибит. Дьэттэн кэпсэтиибитин тута хагалыаххайын диэн иһини ити хумаан ол курдук бу эбии үөрэхтээһин саҥа ньымалары туһунан кэпсиэхтээхпит бүгүн. Тута ти темабытыттан саҕалыахха. Аха. Бу быйыл хайын биһиэхэ ыннырык уларытыылаах сайын буолан ааста. Ол уларытыыбын биһиэхэ эмиэ бу күһүн киириэбитигэр эбии үөрэхтээһиҥҥэ эмиэ элбэх паай хатын ньымалары аста. Ол ньымалартан диэн эттэххэ, бастакыннан диэн биһи үс модели астыбыт бэйэбитигэр. Үс модель араас-араас бэйэбититтэн, ол иһин буолна кини кырдык кэпсэхпин баҕар туһунан. Бастакы модель буолна биһиэнэ кыра бөлөхтөрү олус үчүгэйдик формалаан, очная форма обучения диэн астыбыт сеп. Ол ньымаҕа буолна эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэригэр эбэтэр дьарык ыытыллар миэстэтигэр кыра бөлөхтөрүнэн оҕолор мунньустан үөрэниэхтэрин сөп. Тиийбэтэх сирдэргэ, нэһилиэктэргэ буолуоҕун сөп. Онтон иккис моделбыт диэн буолна дистанционный формат. Оны бэйэҕит да билэргит буола, кэтэхтэн үөрэнээһин. Билиҥҥи кэмҥэ буолна бэйэни сайыннарыы, саҥа технологиялар бар буоланнар киһи барыта үөрэниэҕин сөп, хантан баҕарар, ханнык да граница диэн суох. Ол иһин буолна бу үөрэххэ тэрийиитэ диэн буолан интернет технология надо. Онно буолна кейсовый подход надо. Тоҕо диэри кейска көрдөхпүтүнэ ханнык баҕарар оҕо, улахан киһи бэйэлэрин оройуоннарын, нэһилиэктэрин көрүөхтэрин сөп. Ону көрөннөр үчүгэй баҕайытык бу хайын иһигэр элбэх баҕайы үлэ таҕыста дии санаатым сөп. Тоҕо диэри элбэх лааҕырдар, элбэх группалар, элбэх программалар аһылыннылар. Бу 2,5 тыһыынчаттан тахса эбии үөрэхтээһин араас программата тэрилиннэ. 115 тыһыынчаттан тахса оҕону үөрэттибит. Бу маннык дистанционный форматынан эмиэ диэн сөп этиэххэ. Онтон үһүс модель буолна биһиэхэ очно-заочная форма обучения диэн. Бу биһиэхэ эмиэ наһаа үчүгэй баҕайы подход буола дии саныыбын. Тоҕо диэри бу сүрээҥҥэ улахан киһи улахан киһиттэн барта барар уонна онлайн эмиэ киирэххэ сөп. Ол улахан киһи буккаас үөрэхтээҕин эмиэ көрүөххэ сөп. Оҕо барыта бэйэтин маршрутун оҥостор. Ол маршрутунан буолана улахан тиксиилэри тиксэр. Тоҕо диэри буолна үөрэнэллэригэр улахан киһи наставник булан хаалар. Бу модельга буллана интириэһинэй да буолна эпидемиологическай быһыы майгы мөлтөөнүгэр туттуллар. Маны буолана оҕолорго эмиэ этиэххэ сөп, график оҥоруохха сөп. Бу графигынан бэйэлэрэ оҕолор үөрэнэллэр. Бу манна самоорганизация диэн тылы наһаа үчүгүйдик биллибит сөп. Бу иккис уонна үһүс модельга оҕолор бары үчүгэй баайдык самоорганизациянан дьарыктанар эбиттэр. Расписаниенан киириэхтэрин сөп, бэйэлэрэ үчүгэй баайдык маршруттарын эмиэ көрүнэллэр, үөрэниэхтэрин сөп эбит. Ол иһин буолан мин туох диэн аатым, оҕолорум биһиннэр олох наһаа тиксиэхтэрин баҕарар эбиттэр үөрэнэллэригэр, ол иһин буолан үчүгэй үөрэнэллэр. Бу үс моделынан үөрэнэбит, бу үс саҥа ньыма сүүрээн диэн астыбыт бэйэбитигэр. Ол үрдүнэн буоллаҕына, биһи буона бу хэттини игэ диэри бары дистанционнай үөрэнэрбит буолуо. Тоҕо диэри иккис моделынан, тоҕо диэри бэйэҕит даҕаны билэҕит, быһыы майгы мөлтөөн турар эпидемиологическай быһыы майгы. Ол иһин буона оннук диэн этээри гынабыт биһи бэйэбит эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэригэр. Онтон бу тэрилтэлэргэ үлэ хайдах тэриллиэҕэй бу эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэригэр? Биһи буолна бу быйыл методическай рекомендация бадины оҥордубут. Методическай рекомендациябыт аҕыс буолан таҕыста. Бэйэбит методическай рекомендацияларбын бу маннык кинигэҕэ таһаардыбыт. Маны көрүөхтэрин сөп, электронный вариант эмиэ баар. Биһи сайтыгар турар сөп. Бу манан көрдөххө булана биһи химир дистанционныйга тахсыахпыт дии санаатыбыт иккис моделбытыгар. Тоҕо диэри буллаана бу бэйэҕит да билэҕиппит Күрбэх сыска диэри биһиэхэ режим повышенной готовности турар Дьокуускайга. Хаамы элбэх тэрилтэ, хаамы элбэх оһуджар бу Дьокуускай куоракка. Улуустарынан буоллаҕына кырдык кыра оҕус. Улуустарга буолна, конечно, генеральный хомуйууну ыытыахтаахтар, сарсыардааҥҥы фильтрдары туруоруохтаахтар, дезинфекционный режими күүһүрүөхтээх кинилэргэ да. Маскалары барыларын эмиэ хомуйуу, тэрийэр, таһа контейнер тэрийиэхтээхтэр. Эмиэ химир маннык билигин үлэлии олорор тэрилтэлэр курдук үөрэниэхтээхтэр уонна оҥоруохтаахтар бартын сөп. Тем более буолана санитарный противоэпидемиологическай дьаһаллар олоххо киирдилэр, олору буолана химир биһиги туохтаахпыт. Ханнык бары дьиэ кэргэҥҥэ даҕаны уонна эбии үөрэхтээн тэрилтэтигэр даҕаны. Онтон туох чаныыты бу холобура киһи оҕо кэлэн эһини көрөн олорон үөрэнэр ордук эбит туу эбитер бу дистанционно хайда эбит бэйэт туох чанааты бэйэт санаатын баһалсы истиэхэтэ. Мин бэйэм саныырбынан буолана оҕо бэйэтэ кэлэн үөрэнэрэ ынырыгастык. Тоҕо дире буолана кини көрөн олороҕун, киһи кини хараҕын көрөҕүн, үөрэрин көрөҕүн, кэпсэтэргин үчүгэй кэпсэтэҕин сөп. Оттон уонна дистанционныйга оннугу көрбөккүн. Химир буолана хаддера атын баатык көстөр. Киһи химир бэйэтин тугут ханыыра биллибэт даҕаны буолуоҕун сөп. Баҕар буолана киниэхэ көмөлөһөллөрө да буолуон сөп. Манна баҕас буолана дьиэ кэргэн бэйэтэ билэр. Онтон оҕо кэллэҕинэ наһаа олох интириэһинэй баҕайы проектора буруохха сөп, үөрэххэ сөп, көрүөххэ сөп, олох наһаа үчүгэй буолааччыннык. Киһи киһини кытта кэпсэтэрэ. Олох олох бу ахтыбык оҕолору ахтыбыккыт сэрэгитер көстөр наһаа үчүгэй киһи көрө-көрө кырдьыкты эхлар Оҕо бу ки барым диye кута. Кэлин, оҕолоргута аҕалын. Сөп, Варвара Альбертовна мактанабыт. Яха хетиннерин иһин. Эссе көсөкпүт. Ситиһилээх күнү баҕарабыт, онно тоҕолор кэлэ турдуннар. Махтал эһиэхэ эмиэ. Оттон биһиэхэ били куруук били хаһан сулустар тугу кэпсииллэрин, уопсанан гороскобу хаһан көрдөрөөҕүт диэн куруук ыйыталаһар биһиэхэ көрөөччүлээхпин, оттон киниэхэ анаан курдук ди, эйиэхэ анаан. Олох эйиэхэ анаан диэ курдук. Күн товарыстар оттон сулустар тугу кэпсииллэрин истиэххэйин баҕасын. Хой бэлиэлээхтэр. Кыайыы-хотуу чэпчэкитик табыллыбат, онон кытаатан үлэҕэр-хамнаскар сыралаахтык сыһыаннас. Бу күн эт-сиин өттүгэр улахан ноҕуруусканы оҥорор сатаммат диэн сулустар сүбэлииллэр. Оҕус бэлиэлээхтэр. Бу күн оҕустарга ситиһэр гыстаах буолуо. Ордук үлэ уонна тус бэйэ интэриэстэрин тэҥинэн сатаан быһаарар дьон инники күөҥҥэ сылдьыахтара. Дьылабыай кэпсэтиилэрэ, көрсүһүүлэрэ табыллыахтара. Игирэлэр. Үлэ түбүгүрэр кэмэ саҥа былааннар, санаалар үөскүөхтэрэ, атын дьон дьыалаларын быһаарарга ордук табыллыаҥ. Рак бэлиэлээхтэр, дьон санаатын болҕойон иһит, ол эрэн бэйэҥ талбыккынан хардыылаан ис. Наадалаах кэпсэтиилэри мээнэ, сыала-соруга суох ыытар сатаммат, сыра аайы туох эрэ түмүккэ кэлиэхтээххин. Улахан үлэ күүтэр, күскүн-уоххун мунньун, бэлэмнэн. Хахай бэлиэлээхтэр түбүктээх күн ханнык баҕарар туруоруммут сыалгын ситиһиэххин сөп, эрэлгин сүтэрбэт туһуттан дьиэҕитигэр, биһиккитигэр чугас буолуҥ. Кыыс бэлиэлээхтэр. Үлэҕэ-хамнаска бэйэҕиттэн наһаа улаханы ирдээмэ, саҥа санаалар үөскүөхтэрэ, ол эрэн кинилэр олоххо киирэхтэрин, үрдүк сололоохтор мэһэйдиэхтэрин сөп эбит. Ыйааһын бэлиэлээхтэр бу күн судургу буолуо суоҕа, ол эрэн ыарахаттары туруоруттан, тирээн турар боппуруостары быһаарартан саллыбаккын, дьон санаатыгар болҕой, эн санааҕар, утары да буоллахтарына өйдөөн иһит, туһалаах буолуо. Скорпион бэлиэлээхтэр дьиэ кэргэҥҥэ тахсар кыра мөккүөрдэр улаатан иирсээҥҥэ кубулуйуохтарын сөп, эрдэттэн ону тохтото сыта, чугас дьоҥҥутугар болҕомтолоох буолуҥ. Охчут бэлиэлээхтэр уларытыыны эрэйэр эрэ эйгэҕэ көхтөөх буолуҥ, былааҥҥар дьыалаҕар атын дьон орооһоллорун тохтот, этиһиилэри, мөккүөрдэри тумна сата, киирэн биэримэ диэн сулустар сүбэлииллэр. Мэктиэлээбиккин толороргун умнума. Чубуку бэлиэлээхтэр тус интэриэскин харыстаа, билиигин хаҥат, араас аралдьытар тэрээһиннэргэ сылдьа сатаама, сарсыҥҥы күн элбэх туһалааҕы аҕалыа. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр кэпсэтиилэр табыллыахтара, бииргэ үлэлэһэр дьону кытары инникини ситимҥит ситиһиилээх буолуо, быһаарыныылаах буолуҥ. Балыктар, соҕотохсуйууттан куттаныма, уоскулаҥҥа аҕалыа, тус бэйэҕэр бириэмэтэ анаа, урукку баҕа санааларгын толорун, кыраттан кыыһырыма, ыгылыйыма, киэҥ көҕүстээх буоларыҥ ирдэнэр. Дьэ, ол сулустарбыт инник биһиэхэ кэпсээн астар онтон механик по барыгытыгар даҕаны бары даҕаны интэриэһиргээтилэр аай буолуохтаах диэн хэп. Онно билигин WhatsApp-ка бу элдьиттэр кэлбиттэр бу уонна биири тааҕарбын көҥүллээн улукудупула кырачаан тапталлаах сиэммитин Алинушканы манныгы биир сааһын туолбут күҥүнэн эҕэрдэлиибит Алинушкабыт этэҥҥэ ула биһиги эйигин таптыыбыт Ньурба Антоновкаттан эһэн Егор эбээ Светлана Наһаа үчүгэй. Онто билигин биһиги биэриибитин салгыыбыт. Ол курдук оттон оскуолаларга үөрэх саҕаланарыттан биир нэдиэлэ хаалла. Онуоха кадрынан хааччыллыыга Земский учуутал федеральный тосхол олоххо киирэн биир сытыы вопрос быһаарылыытыгар көмөлөһүөҕэ. Бу программа сүрүн соруга тыа сирин итиэн оттон кырыы бөһүөлэктэри педагогтарынан хааччыйыы буолар. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит сырдатыаҕа. Үгүс көлүөнэ ыччаты нуучча тылыгар уһуйбут Марьяна Семенова Билии күнүн саҥа сиргэ, атын оскуолаҕа хайдах атаарыаҕын өйүгэр ойуулаан көрөр. Кини земскэй учуутал тосхол кыттыылааҕа. Инньэ гынан алтан уопуттаах педагог ыраах хоту улууска бэһистэн уон биирис кылаас оҕолорун үөрэтиэҕэ. Муома айылҕата да, дьоно даҕаны аһара үчүгэй диэбиттэрэ. Ол иһин үлэм туһугар улаханнык долгуйбаппын. Земскэй учуутал тосхолго кыттар баҕалаах элбэх этэ да, кинилэртэн 19 учуутал сүүмэрдэнэн кырыы чиэски сирдэргэ ыччаты уһуйуоҕа. Тыва Республикатыттан Эрика Руслановна Алдан оройуонун бастакы нүөмэрдээх оскуолатыгар үлэлээри долгуйар. 1996 сыллаахха Тыва университетын бүтэрбит үрдүк категориялаах математика, информатика учуутала Саха сирин истэн эрэ билэрэ, айылҕатын кэрэтэ төрөөбүт дойдубун санатар диэн этэр. В настоящее время сегодня нахожусь в городе Алдане, побывала в школе, познакомилась с директором школы, обсудили план работы. Киин сиртэн тэйиччи баран үлэлиир учууталлар 2 мөлүйүөнү ылаллар. Дуогабардаах оскуолаларыгар 5 сылтан итэҕэһэ суох ыччаты такайыахтаахтар. Бу сылга 19 педагогтан 12-те тус хоту барар. 100 миллион финансирование көрүллэн турар. Үс сыл учууталыгар, иккиһинэн химия, биология учуутала уонна английский язык учуутала. Саҥа учууталы Эдьигээн оскуолатыгар эмиэ ытыс үрдүгэр түһэрэн көрсөргө бэлэмнэнэллэр, толору хааччыллыылаах дьиэттэн квартира хос биэрэргэ мэктиэлииллэр, онтон оскуолаҕа кылаастар тып курдук хомуллубуттар, быстах өрөмүөн барбыт. Сотору кэминэн агрохайысхалаах кыһа боруогун 67 кырачаан атыллыаҕа, уопсайа 671 үөрэнээччи билии үктэлин дабайыаҕа. Быйыл биһиэхэ Земский учитель программаннан Математика учуутала Туваттан бэйэбит баҕабыт кытай тыла уонна корей тылын учууталларыгар наадалар. Оскуолалар биир сытыы кыһалҕаларын быһаарыыга анаммыт Бүтүн Россиятааҕы тосхол үс сыл болдьохтоох. Бу кэм иһигэр республикаҕа биэһэн учуутал тыа сиригэр баран үлэлиэн сөп, кинилэртэн 19-а аҕыйах хонугунан уруоктары ыытан барыахтара. Екатерина Мосова, Александр Адамов, Мария Поллонова, Руслан Павлов, Эдьигээн, Алдан, Дьокуускай. Дэргин барыстар, ити курдук ото биһиги земский учитель туһунан сюжет көрөн астыбыт, онно билигин эмиэ бассааптан илдьи тааҕарбын көҕүлээн. Самаан сайыммыт бүттэҕэ, көмүс күһүммүт кэллэҕэ, саҥа күммүт үүннэҕэ, сөрүүн кэммит кэллэҕэ, эҕэрдэ саҥа сарсыарданан дьамана хара сарсыардан биһиэхэ хоһоон ыыталлар. Наажый. Кыыс бүтүн болар сүрдээх астына эбит дии курдук. Ол курдук өссө биири ааҕарбын көҥүллээн, кыра кыыспытын Санитаны ахсыс ыйын туолбутунан эҕэрдэлиибит Бочкаревтар диэбиттэр. Маннык атын Ити курдук ман биир сааһы отох олиһин биле арый маннык тоохоос сэмэй хоос эҕэрдэ буолбарыс эҕэрдэлиибит диэбит. Ити курдугуттан эҕэрдэлэргитин ыыталар, но сонунаахыт буолуу бука, ол иһин ону эмиэттэн хаацкалааҥҥыт биһиэхэ ыттахытын наһаа үчүгэй буолуо этэ. Онтон биэрибитин салгыахха, бүгүн эмиэ биһиги ыалдьыттаахпыт. Ол курдук аан дойдуга үөрэхтээһин хайдах бара турарын, барылын туһунан бүгүн биһиэхэ сиһилии кэпсиэҕэ Ньургун Павлов, үөрэҕириини сайыннарар уонна идэ таһымын үрдэтэр институт директорын бастакы солбуйааччыта. Дьэ, дорооболорун, ити хасарданан. Ити хасарданан. Сахабыт сирин олохтоохторо. Онуттан саха киһитэ сиэринэн туох сонун диэнтэн хаҥалыахха дии. Туох сонуннаахытай? Тон бастатан туран институт туһунан кыратык сырдатыахпын баҕарабын. Ол курдук биһи институппут үөрэҕириини сайыннарар уонна идэ таһымын үрдэтэр институт былырыын тэриллибитин 80 сылын үөрэ-көтө бэлиэтээбиппит. Бу 80 сыл устата биһи институппутугар араас тыһыынчаннан киһи үлэлээн ааспыта. Бастыҥ учууталлар, иитээччилэр, методистар, преподавателлэр бэйэлэрин кылааттарын үөрэх системата сайдарын туһугар бэйэлэрин кылааттарын киллэрбиттэрэ. Билигин институппут нөҥүө сылын ахсын 8 тыһыынча киһи педагог сылын ахсын идэтин курстар нөҥүө үөрэнэннэр таһымнарын үрдэтэллэр. Ону таһынан институт ону таһынан институппут буллаҕанатын араас хабаанах тэрээһиннэри ыытар, сүрүн сыала диэн үөрэҕири систематын сайдарын туһугар. Ол курдук сыл бастыҥ учуутала, сыл бастыҥ иитээччитэ, республикатааҕы районнай методическай хамаандалар күөн көрсүһүүлэрэ, дойдутааҕы сайыҥҥы институт, хас биирдии Саха сирин педагог тэрээһиннэрбит элбии тураллар. Сылын Сөп, уна туох диэтибиттим? Аан дойдуга үөрэхтээһин хайдах бара турарын барылын кылгастык эһиги санааҕытын истиэххэ. Дэрэ. Туох дойдубут министрэ Сергей Кравцов международная конференция бу сайын ыыппыта. Ол курдук ол онно ол международная конференцияҕа атын омук дойдун министрдэрэ кыттыылаахтар бары кыттыбыттара то үксүлэрэ. Ол онно биһи хаха эриттен эмиэ кыттыыны ылбыппыт. Онно тон бэйэлэрин аан дойдуга хайдах үөрэх систематыгар системата тоҕулар көрүспүттерин кэпсээбиттэрэ хас биирдии министр бэйэлэрин дойдуларыгар. Ол курдук кулун тутарга тон үксү аан дойду бары дистанционный үөрэхтээһиҥҥэ көспүттэрэ. Ол курдук Америка министрэ этэрэринэн буоллаҕына, кинилэр сүрүн ыарахаттары көрсүбүттэрэ оҕоҕо компьютер тиийбэтэ. Англия министрэ холобура эппитэ, хас биирдии интернет ситимэ хас биирдии ыалга тиийбэтэ. Эмиэ платформалара холобура били үлэлиир платформалар була элбэх киһи дистанционный үөрэххэ көспүтүгэр буоллаҕына, Италия даҕаны, Францияҕа даҕаны холобура платформалара тулуйбахха аҕыйах бириэмэҕэ тохтуу ырыппыттара. Дистанционный үөрэхтээһин уопсай барыла диэн баар ыарахаттары биһи эмиэ көрсүбүт ыарахаттарбытын аан дойдуга холобура бары көрсүбүттэрэ. Онтон онно ол международная конференция оттон кэпсэтии бу быйылгы үөрэх дьыла хайдах быһыылаахтык саҕаланарын тустарынан кэпсээбиттэрэ. Ону хорох дойдулар буоллаҕына тон биир күнү холобура бэһис класс үөрэнээччилэрэ үөрэнэллэр, хасыныгар буоллаҕына хынньаналлар, дистанционно үөрэнэллэр. Ол кэнниттэн эмиэ очно кэлэн үөрэнэллэр традиционно диэн буолар буоллаҕа дии. Хорох дойдулар буоллаҕына полностью тон үөрэҕэ буоллаҕына дистанционнай быһыытынан ыыталлар. Хорох дойдулар буоллаҕына хорох час, хорох предметтери, үөрэтэр предметтери буолар дистанционнай өрүккэ ыыталлар. Хорохторун сүрүн предметтер диэн оттон хас биирдии оскуоланы бэйэтэ быһаарар. Ол онтукаларын очно үөрэтэр диэн. Сеп. Онтон ити курдук. Биһи булана бу институт үлэһиттэрэ, методистэрэ эмиэ дистанционнай үөрэхтээһиҥҥэ буоллаҕына оттон туох баар күүс-көмө буолан бу кулун тутарга эмиэ методическай рекомендация оҥорбуппут. Үөрэх барыла дистанционнай үөрэхтээһин хайдах барыахтааҕый Хахабыт сиригэр быйылгы үөрэх дьыла эмиэ хайдах хаҕаланыахтааҕын туһунан онно хас биирдии методист манна бэйэбит кылааппытын киллэрэн толкуйдаан хайдах быһыылаах үөрэх тэриллиэхтээҕин ити улуустааҕы районнай управлениелары кытта, министерстволары кытта, директордары, завучтары кытта сүбэлэһэн бары биир барылы тутуһан олоробут. Дьэ буттан кыдьыкты үөрэҕириини сайыннарар киһиэх кудути холуур олох эн истэргэ. Маны кэлэн мен истэн баран турдубут диэбит. Бидана сыстылаһо хочуой да бартын киһиэхэ тиийбит вайда кэпсээдит. Махтал буолтан эһэхэ оны тахитиһилээх күнү баҕарабыт. Эһиэхэ эмиэ махтал. Онтон бүгүн биһиги марын эпиппи курдук күрэхтээхпит. Ди илиинэн оҥоһукка диэххэ да. Илиинэн оҥоһукка онон оттон кылгас реклама кэнниттэн. Гороскоп суруга атын да. Эн атыны өйгүттэн аахтын дии. Ми миин аахтын диилэр эбиттэр. Күндү ыытааччылар, үтүө сарсыарданан гороскобу олох атыннык аахтылар дии. Раз, раз, раз. Раз, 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 раз. Здравствуйте. Ити Дьулуска үөрэтин ээ, барахсан тугу да билбэт ини. Ити Туйаараттан ин ыйыт ээн. Эн даҕаны диэн да. Угу. Хорошо. Так. Здравствуйте, бу эһиэхэ ыыттым дии. Манан киирэн сайаапката бараҕын эрэ. Онно ааккытын суолгутун суруйун түргэн соҕустук. Ити поезд диэҥҥэ бу аадырыһы СИД С5 С0 69 индиэни. Да бир ылчыпыт эпитилик тур иликте. Турбу гына баһатаан WhatsApp, Skype холбоммокко. Миэнэ миэнэ. Ээ, да. Ото билин хайыкка биһи новостивны эссе халгыы этиэххэ. Билигин тардабыт ким? Кэпсээн да кэпсээн дьоло. Ото пока ыалдьыппыт суох дии, отон биллибэт. Төрдүс, үһүс кини эмиэ биллибэт. Ох дии, эппиэттээбэт. Здравствуйте. Ити эрийэҕит баһаалыста киниэхэ WhatsApp-тыын WhatsApp Нет, нет, это последний, про последний гость. Онна WhatsApp-кытын көрөр үһү, инструкцияны ыыппыт диэн хэп. Не, ну мы можем, в принципе, Хаҥарыахпыт. что-то сделать. Ага. А то вообще WhatsApp-ка эппиттиирик туралик. Эрийэн көрдөх харай. Без звука турар да? Окей, сейчас. 2 минута хаалбыт. Хорошо. Дьэ, хасса дааҥы сонуннарбытын быһа сэгэтэн кэпсиибит. Ничего себе, түргэнник ааһар да ехе билимен. 2 минута хаалла. Хас хаалла? Минута 15 хаалла. А, оппата. Аҕыс чаастааҕы хонуннар. Бу анонс балаҕан индиэн турар дии. Бу барар да? Хорошо. Ата билигин дорооболоһуохпут. Сылгытын туруордугут ини. Уу бар да? Бада. Эттим диэтэти Ньургун. Ньургунга. Эх, милатым Алексеевка буллаач. Ача тугун өтө били? Тин дорооболоһуохпут. Хорун ағаттан. Тен хагала. Сонуннары антан WhatsApp. А, хорошо, хагалым. Аня ди. Мин саҕалыйым, а? Давай. А, маны таҕан дьэ. Аха. Мин дорооболуһум. Атырдьах айын сөбө төрдүс күнэ. Үтүө сырданан көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күнү көрө олороҕут. Бүгүн атырдьах ыйын сүрбүт төрдүс күнэ, нэдиэлэ күнэ күүтүүлээх, кэтэһиилээх бэнидиэнньик уоннаттан олохтоох бириэмэ билигин аҕыһы оруобуна 2 мүнүүтэ ааста. Онуттан бэнидиэнньик бу саҥа үүнэр нэдиэлэҕэ былаанныырга, саҥа сыалы-соругу туруорарга олус табыгастаах уонна наһаа үчүгэй күн диэн этиэххэ наада. Онон бүгүн эһиги бу нэдиэлэҕэ тугу гыныахтааххытын барытын толкуйдаан, сылгытын, соруккутун барытын сурунун диэн сүбэлиибит. Оннуттан билигин республика сүрүн сонуннарын билиһиннэриэхпит. Дьэр ол курдук эпидемиологическай балаһыанньанан сибээстээн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка үгэс буолбут быһыылаахтык бастакы курстар эрэ үөрэниэхтэрэ. Иккис курстан бэһис курска диэри устудьуоннар дистанционнай уонна үгэс буолбут быһыытынан үөрэниэхтэрэ. Санатан эттэххэ, 2020 сылга үөрэхтээһини үс көрүҥүнэн тэрийии ыытыллыаҕа. Үгэс буолбут быһыылаах, үгэс буолбут уонна дистанционнай үөрэтиини тэҥинэн уонна дистанционнай үөрэтии. Саха сиригэр балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн кылаас салайааччылара ыйга биэстии тыһыынча эбии төлөбүр ылыахтара. Бу туһунан премьер-министр Ольга Балабкина телеграм-каналыгар иһитиннэрдэ. Уопсайа бу өйөбүл миэрэтигэр 24,73 миллиард солкуобай тыырыллыаҕа диэн иһитиннэрэллэр. Ол курдук салгыы руками диэн национальнай техническэй көҕүлээһин куруһуок хамсааһына регионнааҕы фестиваля республика киинигэр буолуоҕа. Фестиваль кыттыылаахтара робототехника, нейротехнология салааларыгар бырайыактарын көрдөрүөхтэр Руками Россия 15 куоратыгар онлайн уонна офлайн көрүҥүнэн ыытыллыаҕа. Бырайыак ыччат уонна киэн эйгэ техническэй айар үлэҕэ болҕомтотун тардарга бэйэ бырайыагын куруһуогун тэринэргэ туһуланар. Россия тыатын хаһайыстыбатын министиэристибэтэ аграрнай үрдүк үөрэх кыһаларын көрдөрүүлэрин сыаналаата. Ол курдук Арктическай судаарыстыбаннай агротехническай университет Уһук Илиҥҥи бастакы миэстэни ылла. Арктическай судаарыстыбаннай агротехническай университет 2020 сылга үлэтин көрдөрүүтүнэн дойду аграрнай үрдүк үөрэх кыһаларын икки ардыларыгар 25 миэстэҕэ, Уһук Илиҥҥи үрдүк үөрэхтэр икки ардыларыгар бастакы миэстэҕэ таҕыста. Үрдүк үөрэх кыһалара 4-6 көрдөрүүнэн сыаналаннылар. Ол иһигэр тэрилтэҕэ наука, үөрэх, иитии, үп, хаһаайыстыба үлэтинэн диэн бу университет пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Это бүгүн күҥҥэ манны курдук биһиэхэ хонунардаахпыт, оннотон Карина хайыбыт чэ күрэхтиибитин хагалыха олох маантым этен баран дии. Манны курдук өсүбүдэ бу хаҥарды холбоммут табаарыстарга чуолаан мин баһаархым мааны бүгүн булааны биһиги бүгүҥҥүттэн саҕалаан бээтинсэ күнүгэр 5 күннээх күрэх буолар. Онно 5 күн аайы, хас күн аайы биирдии атын-атын түһүмэхтээх буолар. Бүгүн булааны маннык тохчан тохчаккаби. Илиинэн үчүгэй били бэлэх курдук оҥоһук оҥоруохтаахпыт. Манныгы түһүмэхпит. Ону буллаҕына оҥоробут биирдии бу иккиэмитир этэргэ ылы ньучулаатаххына биирдии шанс. Холобура, киһи олоҕо биирдэ бэриллэр диэбиккэ дылы биирдэ эрэ илиистээхпит. Ото просто бэйэбитин оннук гынан хааччахтаатыбыт, тоойторгин туох диэн биле. Судургу оҕус буолна. Интириэһинэй буолла Холор киһи буллааны биирдэ тоҕо түһэр курдук. Ону иккиэн биирдэ оҥоһук оҥоробут, тылы хаме презентациялыыбыт була диэбит. Бу буллаана туох эрэ, бу маннык көмүскүөхтээхпит. Туттохудун хөп, маны үчүгэй байды бастыан хэп, хайын хэп диэкут. Те бастаан хагалады да? Оло бэрэммин. Ото тэҥҥэ хагалыыппа. Тэҥҥэ хагалыыппа. Тэҥҥэ хагалыыппа. Тый доор, тохтоо, тохтоо, Жаллах, аллахайдах кистехрада. Бу маны биһиэхэ наада буолар А4, онна бу кыттыы эрэ. Оннуттан мин эрдэ бэлэмнэммэтэҕэ мин олох. Мин чэһин этибин, илим тохо, мин бэйэм мастер дэһикпин, бу мастер дэһик илиитэ хайдаан билэр ки, бу хатта били бартын тырыта таттарда эсики кытыга, бу лиһин буллаана Тохтохтары билбэппин чэ. Чэ бардыбыт да чэ. Чэ хаалыхха. Бэлэм чэ емар түһүнэ. Перемен хоох түн хак саабакка диди. Чэ бардыбыт. Чэ бардыбыт. Тобой күндүгөр өстө бин интриэһини буолдун диэн тема. Отта. Тахта. Хэби. Аха, дere. Хисенек тугне хави дигитэ. Ото кыджык, кыджык, кыджык олох хаябатаҕа мэ, токкуйдаабатаҕа мин. Да, мин марын оттон. Баран баран тохтоо боло YouTube диэн. Бары үчүгэйин да. Хуу, хайдах атаны мантан. Маннык ата да. Дere, дere. Кырыйахпын баҕарамса, аны били Наһаа чудук кириэллэр диэн миэхэ табыллыа да. Кини табаарыстарантан мыллаана мин кыптый диэн туһаммакка олох илиибинэн эрэ бар. Эбитти. Да, уна туох Хайдары күллэх ба олору баһалста күлмээрин диэбит курдук дии. Күллэх ба олору боло. Мениттен күлүөхпүтүн хөп. Били оҕо оҥорбутун курдук буолан эрэ чэ. Чэ буоллун. Дьэрэ. Онуттан туох сонуннааххын? Ата хонун дьиҥинэн элбэх буолар. Адьахас тымныйда хэп. Хадар мааны таачтаххын барамын хайаатым айпа хый няна. Оннук. Хайымыт номно бүттэ Мен массыынабын кэтэһэ тураммын олох тоннум ээ. Чараас бардахылыппын. Олох массыына. Хассыыр да туох буллаҕа дии. Хассыырдатын хөрүн буллаҕа дии. Күнүһүн бүгүн 15 уонна 17 градус буолар диэн эрэнэрэллэр Дьокуускай куоракка. Онон ол да буолар иһин биир халыҥ таныхатын наада диэххэ. Били туора киһи үрдүгэр быраҕынар гына диэбит курдук. Ол быһыга тохтогун кирсидиранда. Би күн жыл турган отон осынан эмиске бай хаята ди хаддар бите алды бутти хайынна. Мен олох олох хөтөләбәтим дааны. Иккитече бидде хөтөләбәтим хәп. Онны жабыт күскә байдык. Оо, харахтаах ди ол иһин. Олох харахтаах. Онтон иккистен хөтөлү хөтөләһәмит хаддар биле уубут барта түһә албыт онон тепсер көдөтү бэм ухумун ди. Алах киһиргәри көдөтө. Ол иһин буллаана тоох хоостук буолбута. Хадда эрэ интириэһинэй хуох баай өтүү. Тоосенен киһи саһарын истэн это саһарын истэн. Киһи осенен били хайаан истэн аайы бириэмэ ааһан истэн аайы туох баай була. Сайынын кыччаатар кыччаан иһэр буола улэһит буоллаххына ди. Онон оттон билигин дэриэбинэҕэ баар холорусту дьоннор буолуун, оскуола оҕолоро үөрэнээччилэрэ да буолуун, наһаа үчүгэй туһалаахтык Умма бири умнуллубат гына үчүгэйдик атаарын диэн отон ааспыттааҥыттан быһа диэп баһалаах дии. Дэлби этилээн диэбит. Сүбэ да сүбэ диэбит курдук. Сүбэ да сүбэ. Олох били. Ону та билигин отон үгэнэ дии. Эн отоннаабатын да хата. Мин да. О мин чехине тоох хооспун, ыраах хооспун интен. Ото отоннаабатым. Бүтэ хаан отоннаабатым туол. Эн эн хырыттым буолата. Э мин хуоха да. Эн олох куорат тема муннукка таабыккын Диэбит балаата курдукпун баһалаах эн. Аны туоха? Отон да били соло бириэмэ наада дии. Анаан минээн куораккын холор билэр им була хабарар булаан дии. Аны маны иде хумар. Холор били хайыбы кэринэ бэйэтэ житер олорбот хаос кысе бу инстаграм берин көрдөххүнэ олох барта били күнэ сыл турурунан онтугатын бартын хитиһэр киһи айыл биһиэхэ отчуоттуур хэп били туохтарыгар хорутааччыларыгар ону туох дьон билэллэр да ийин холор өө бу кэринэ хаджар дии инилэр да аа хуох билбэттэр эмиигин эн чүдүк маннык Билэллэр индиэни сиэх баабыт. Хадара алах алах маннык текирен. Ой, Карина дарабы байыха тугара биле. Аа, атын билбэппин ээ. О билбэттэр. Ким дааны миэхэ олору ээн били хаһан эрэ хөп. Хаһан эрэ практика онно хартахпына дии хас сыллааҕыта диэби курдук. 5 сыл анараа түтүгэр биир биир уол эппитэ. Эн маарын телевизорга олорор этин дии диэбитэ. Вот. Ата игин, ата игин билэллэрэ буолуо, эн киинэҕин уһулааччын дии. Те мин диэн Э отон чэһин эттэххэ наһаа отах. Ата осена хахалар били бэйэбит тоҥой хооспут. Мен холор өскөтүн эми бэйэм көрөбүн хэп дьону билэр дьоммун били киһи көрөн сэҥээрэр дьоно бааллар дии. Олору көрө көрөбүн хайыбын Ой наһаа үчүгэй киһи инним хайыбын хааныбын онно көрсөн бараммын биле олох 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 үйэһэнэн көрөөчү. Ниче киһи туох бай. Дьиибэ бай туохтардаахпыт Оттон менталитет бут оннук холус буолуо да. Ой. Эн наһаа үчүгэй олох бүтүн Мин олбут бүттүм. кэнниэр. Да? Оннук кистээн Мин биир. көрүөххэ эрэ. Тата мин олох аһаҕар туран бүтэрем истим. Наһаа күллээх буолача буолун. Бүтүөххэ дии. Бүттү че бар да. Бар Олох да. Тата бастан презентациялыыппа. Би-би. Тэ маннык ким хагалыыры? Кыргыттар эниги эниги. Чэ мин көрдөрүөм. Мин буоллаҕына чэ ити Ман туох курдуккар дьиняхти били аньон диэн бу улахан баа сыана манна хэтте үс киһиин кэтэһэн олорор. Олох сылы быһа кэтэспиттэр һэ бу эн оҥоһуккут. Ону маннык дьоҥҥо дьон дьүрүгэр таһардаах. Хэтте дьэрэ барда дьэ мин билэбин. Кулиса ин арыллар маннык мин арыйым кулисаҕа. Хитете хуох ин диэххэ. Чэрэ бу Онно көрдөр. Мин оҥоһугум бу. Ой, наһаа күлүлээх. Чэ буолун. Бу булааны туох буолуохтаата? Аккырыкка буолуохтаата. Бу маннык арыллар игин. Били ким даҕан бар иннин. Оманы еще баатык өссө эбиэххэ хөп кэннитигэр. Бу манна эһиги олох истиҥ, иһирэх били эҕэрдэҕит баар буолуон сөп. Онно үчүгэй баатык маннык дьэрэкээн өҥүнэн кырааскалаатаххытына тын үчүгэй дии. Мин санаабар үчүгэй баайы холобура. Маны Дьолох киһи саҥа күүс эбинэн, олох хаҥа күнү саҕалыырга бэлэм мин буоллаҕа дии. Онно ол туох баар үтүө алгыһын барытын түмпүт аккырыкката диэн буолар. Олус уһун ааттаах аккырыкка буолар диэн хараада. Осен бу маны чү, баты мин били тоох иҥгытык ти хадара. Били чөйбө маннык. Бытыктар инегитте. Били чөйбө крия крия жаннар баалар ди. Киһи Ким ден аттах оңоһук болар эйене мантыкыт. Мана аттыхын архайдардан. Жоңга. Алгыс ин яхат. Алгыс те. Асыр даңы ырас алгыс. Ырас болбут ди. Зато мен эми презентациялык бары, бэм тохпун ол кудук. Кистир агай. Ырахан ос болла. Оччиме. Тәле күн товарыстар, эһиги бу күнү хүрдээн олус дьэн өркүппүккүт, ол курдук булланы бүгүн эһиэхэ анаан бу Борислав Степанов бэйэтин атыттан үс сылы быһа оҥорбут оҥоһугун эһи харахха дьүлүгэр бэлэмнээтэҕин буолуохтан. Ол курдук хас биирдии киһи ата хахалар биһиги арый харахпыт олоруута маннык дии бу миэнэ олус олус сахалыы харахтаахпын онно улаана мин харахпар ол бара син бир төһө да кыраҕас буолбутун иһин быыл бөөтө кирээччи ол иһин булаан мин эһиэхэ анааммын эми ыпыраас аныгылыы хахалыы Маннык ачыкы бэлэмнээтим. Хэ, бу ачыкы пыла маннык буола биһине маннык. Ото хараҕым арый ыраах ыраах хатаммыт пыла. Хараҕым бэйэтэ маннык көстө сылдьар. Дьэ, бу маннык курдук буолар. Дьэ, бу харабыл оҥоро турар дии санаабытым. Харабыл дэ. Ото харабыл эмиэ буолун хэп. Маннык маннык гыннахпына уже бу харабыл маннык буолар. Это наһаа чүйдэ. Ачыкы диэн буолар. Хэп. Бири мем ачыкытын курдук дии. Хара эбитэ буоллар дии. Наһаа ачыкы ачыкы да. Бу били улахан көр боруобна били улахан төбөлөөх ин дьоҥҥо хэп маннык ачыкы маннык олорор инне курдук. Аха, сахай кэдэрэрэ. Бу. Олох кыра оҕус иҥнэ эбиттик кырдьык улахан буолбакка. Олох аккырыккаан аҕалара инньэ курдук. Аа, дьэ, маннык курдук хэп. Күн товарыстар онута сыаналаан ким хайдах оҥоһуу биэрбит тиһаныгыт онно маннык плана көрөн хуриярын би куоластарын биһиэ кыйылааҕы баһарахпыт. Олох ааҕыхпыт бааллары дьэ. Сэп. Онуттан биһиги сайыммыт өттө түмүктэнэрэ чэ быһа холон биир нэдиэлэ хаалла диэххэ. Ол курдук дьэ сайдар сайын диэн ааттаах биһиги сайыммытын оттон түмүктээн эрэбит. Гынан баран оттон өссө даҕаны бириэмэ баар. Онон эһиги эмиэ туох биһиэхэ хаачыскаларгытын ыытыаххытын сөп. Ватсабынан ону бу ватсабынан кэлбит биһиги хаартыскалары эһиэхэ таҥан бу материал бэлэмнээтибит көрүн. Саҕаланна куйаас кэм ырыата, кутулунна дьэдьэҥкир ыпыра салгыҥа. Арылына халан күн тыгарыттан, таптаһар сүрэхтэргэ ыллата көх сайын тыына. Күнү көрсөр ыччат тэптиин сүрэҕэр, алытах таптал тыла, умнуллубат дьикти түгэн, сиртэн тэйэн көтүн бары үҥкүүлэн, мүлдьү туттуман бу сайын сэргэх тэптимин. Бүтүмэ бу сайын, уйдар тулсаҥа долгуҥҥа, ыллабыра тылынан, угутта сүрэх биһин. Дети курдук эһиги Наһаа үчүгэй. Мин инник биэдэрилээх еще түһүм этэ диэбит. Чекин товарыстар, билим ыла салгы биһиги ыалдьыппытын кытары холбоннубут намна ол курдук була баһаалыста тематын билинереха. Ол курдук оттон оскуолалары ыраастык тутууга саҥа ирдэбиллэр тустарынан бүгүн биһиэхэ сиһилии кэпсиэҕэ Дмитрий Алексеев, Дьокуускайдааҕы медицинскэй колледж дириэктэрэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. То ол иннинэ биһиги бу атырдьах ыйыгар сүбэ мунньах буолар дии. Ити улахан махтал. Бары билэргэ курдук бу нэдиэлэҕэ бу нэдиэлэҕэ бары оскуола оҕолоругар, студеннарга уонна үлэһиттэригэр үөрүүлээх кэм таҕыста. Ол курдук атырдьах ыйынааҕы уопсай мунньах буолар. Ол мунньахха быйылгы бу коронавирус баарынан сибээстээн бары мероприятиелар удаленно или сайт через барыта бараллар. Ол курдук биһиги бэлэмнии эмиэ бу программа быһыытынан Дьокуускайдааҕы медицинскэй колледж бу ылыылларын туһугар. Ол курдук биһиги министерствобытынан Роспотребнадзор үлэһиттэрин күүһүнэн бары сөптөөх миэрэлэр, приказтар, методическай туохтар салайыылар барыта тахсан тураллар. Олору түмүктээммит биһиги бу күннэргэ 26 сыла барыгытын 9 чаастан бу сайтка киирэҥҥит эмиэ кыттыһаргытыгар ыҥырабыт. Сөп. Онтон бу темабыт аан дойдуга оскуолалары ыраастык тутууга саҥа ирдэбиллэр диэн дии дьэ манна бу интэриэһинэй буолуо. Ону сырдатыахха. Да, бу тема Интириэһинэй уонна онтон үөрэхтээһини ыытыы барыта араас көрүҥнэринэн тахсар, дистанционно даҕаны эбэтэр очно даҕаны. Холобур, биһи медицинскэй колледж первый курс оҕолоро бу первый сентябрьтан букка бары үөрэнэ кэлэллэр. Онтон иккис, үһүс курс оҕолоро кинилэр букка бары дистанционно үөрэнэллэр. Ол курдук бары оскуолалар эбэтэр үөрэх тэрилтэлэрэ бу дойдуларыгар или миэстэлэригэр хайда эпид ситуацияны көрөннөр бээлэригэр сөптөөх үөрэтии тугун методын быһаарыахтаахтар. Онно уопсастыбаны бары туохта ирдэбиллэр, букка барыта суруллан тураллар, ону бартын чөмчөдүүргэ, бартын бииргэ быһаарсарга бу биһиги туохпут 26 сыытатааҕы 9 чаастааҕы мероприятиябыт буолар. Аччоҕуна холобура туох курдукта биһиги үөрэннибит хас биирдии устудьуон, хас биирдии үөрэнээччи эбэһээт мааскалаах дьахтата. Да, ол эрэ буолбатах. Онтон мин манан иһиннен передачанан туһанан көрдөһүөм этэ уонна бу тиэрдиэм этэ төрөппүттэргэ. Биһи бу оскуола эбэтэр колледжтар үөрэх тэрилтэлэрин үлэһиттэрэ уонна эһиги төрөппүттэр бары холбоон биир сүбэннэн эдэр ыччат оҕолорбут ыалдьыбаттарын туһугар бары мероприятиялары ыытыахпыт, ыытыахтаахпыт. Ол ити билиин бүтүн курдук маскалары оҕолорго биэрии. 2 час буола-буола уларытар гына многоразовай да буоллун, одноразовай да буоллун маскалары оҕолорго тэрийэн ыытаргытын уонна хонтуруоллуургут наада. Ону таһынан төрөппүттэр биирдиилээн оҕолоргутугар бу биирдиилээн санитарнай өттүнэн требованиялары, ирдэбиллэри олох кытаанахтык тутуһалларыгар ирдэбил туруоруоххутун наада. Оччоҕо биһи оҕолорбут биир дааны ыарыыны барытын тулуйуохтарын сөп. Ото холобура маската хуох кэлбит оҕо иһин биир баар буолуон сөп буоллаҕа. Ну маннык түгэҥҥэ хайдах гынарый? Маннык түбэлтэ үөрэх тэрилтэтигэр баар бу барылара билигин маска да бар, илиини барыттын обработкалыырга эмиэ ирдэбил барыларыгар тиэрдиллэн турар. Ону таһынан биле расстояниянан, социальная дистанциянан киириилэрэ уонна туоха олоруулара эгин букка барыта билигин инструкцияларынан бигэргэтиллэн турар. Аха, оттон туох этени тугу ите хумбарын холобура өскөтүн бу хасырдаттан үөрнэбит, онно уллаҕана ол быраастар бар буоллар да холо медицина үлэһиттерэ. Обязательно университеттан детсакка үлэһиттери оҕолоругар дылы букка бараларга температуралы мээрэйдиир үлэһиттер бар булуохтаахтар. Олар көрөннөр ким температурата кыра оҕолору букка сөптөөх оҕолору киллэриэхтээхтэр, атыттары бу быраастары ыҥыраннар атын сиргэ туоратан иһиэхтээхтэр. Оччоҕуна бу ыарыы дальше барарыгар онно кинилэр мэһэй оҥоруохтаахтар. Ол курдук оҕолор үөрэнэр режимнэрэ эмиэ аччаан турар. Холобур, урук 45 чаас үөрэнэр буоллахтарына билигин 25-30 мүнүүтэ. Уонна онтон биирдиилээн кылаас билигин эбэтэр аудитория студенттар да буоллунар биирдии аудитория эбэтэр кылааска олорор оннук ирдэбил турар. Уонна кылаастар тугу туттуу иһин буоллахтара билиэн аҥаарданан 15-тии аччаан үөрэниэхтээхтэр. Тоҕо диэтэргин кылаастар наһаа киэҥнэрэ суох, онно сибээстээн били тугу расстоянияны тутуһар туһуттан кинилэри кадлера ровно тахсарын курдук кылаастары билиэн иккилии үстүү гына хайытыы барар. Тугу ыйытааргымыты уонна холобура уллаан эти бу эттигит холобура отут өскөтүн 30 оҕо бар буллагана эһиги аҥаардыбыт диэн. Ону уллагана холобура бу үөрэх Сорохтор баҕар үһүс сменада булуохтара сөп, сорох оскуолаларга булу эбэтэр били дистанционно диэн ыраахтан үөрэтии элеменнэрин киллэрии булуохтаах сорох предметтерге. Ону таһынан билигин физкультура игин предметтэрэ билигин таһырдьа даҕаны манныгы кытары көрсүбэтэх буолан бэҕэтигэр даҕаны биле элбэх Кэккэ уустуктар бар бастаан гынан көрдөххө биирдэ барта ымпыга чымпыга биллэрэ буолуо диэбэтта хайдах үөрэнэрбит, хайдах быһылаах барара. Яхтара бастыгы бириэмэ кыдьык ханны эрэ мэһэйдэр булуохтарын сөп, ону төрөппүттэр өйдүүгэр итөттүгэр. Холобур, биһиги оҕолорбут билигин кэлээт даҕаны эмиэ уопсайга киириилэригэр эмиэ атын да колледжтарга эмиэ проблема бөҕө элбэх онно. Онно олорууларыгар ол туһунан дьэ бу 26 чыыһылаҕа уопсай 2 чаастаах маны быһаарсыы туохтары мероприятиелары өссө быһаарсыы буолар. Сэбити отонну гээди ханаан да көрдөхө холобура үөрүйэхэ кубулуйан наада булдаҕа. Онтон дьэ билигин төрөппүттэр дьэ бары оҕолорун хааччыйаары ди сүүрэр көтөр буолуохтаахтар. Саҥа тээбирин, саҥа билет туох оскуола кэтэр таҥа, сигин наһаа чэй буолааччы. Онтон холобура ханаан көрүй хорох дьиэ кэргэҥҥэ үстүү түөртүү оҕо баар ди. Түөрт оҕойун холобура оскуола үөрэнэ барыан сөп, онуохаттан судаарыстыба кэккэ көмөнү көмө оҥорор. Бу туһунан кэлэр сюжетка көрөххө. Күн күбэй ийэ Матрена Филиппова дьиэтэ оҕо чугдаар саҥатынан туолар. Чурапчы ыалын күнэ-ыйа кэнчээри ыччаттарыттан тахсар. Билигин ийэлэрэ Матрена кырачаанын көрөн олорор, онтон икки улахан оҕону оскуолаҕа тэрийэргэ кырата суох үп ороскуоттанар. Быа тарыйан суоттаатахха, биир үөрэнээччигэ саҥа форма, таҥас-сап кэтэрдэргэ, суумкаларга, үөрэх тээбиринин буларга аччаабыта 5-6 тыһыынча баранар. Элбэх оҕолоох ыалга онон компенсация көрүллэр. Социальнайга докумуон түһэрэммит школьнай формаҕа сыл аайы көмө ылабыт. Онон биһиги ылабыт оҕолорбутугар школьнай формаларын, үөрэнэр тэриллэрин, ол иһин наһаа көмөлөөх, туһалаах диэммин этиэхпин баҕарабын. Бу докумуон түһэрээппитин кытта сразу хаччыта көһөр, ол наһаа абыраллаах. Оҕону оскуолаҕа тэрийэргэ судаарыстыбаттан көмө социальнай харысхал салааларынан бэриллэр компенсацияны тиийинэн олоруу алын кээмэйигэр тиийбэт дохуоттаах үс уонна онтон элбэх ыччаттаах ыалларга үллэриллэр. Харчынан өйөбүл суумата биир үөрэнээччигэ 3 600 мөһөөхтөн тахса буолар, сылга биирдэ төлөнөр. Ааспыт 2019 сыл түмүгүнэн биһиги улууска уопсайа 693 ыал 5 мөлүйүөн 437 тыһыынча суммалаах көмөнү тутан олороллор. Быйылгы 2020 сыл бастакы аҥаарыгар 101 дьиэ кэргэҥҥэ маннык көмө оҥоһулунна. Заявлениены Е-Якутия порталынан мои документы нөҥүө эбэтэр бэйэбитигэр управлениеҕа Аҥаар тыһыынча ыалга аадырыстанна. Онон оҕолор саҥа суумка сүгэн, форма кэтэн оскуолаҕа тэбиниэхтэрэ. Екатерина Мосова, Ньургуяна Осипова, Александр Адамов, Чурапчы, Дьокуускай. Дьэргинде барастыр хеже курдук онтон буллаҕына Апагым Антон погода дэр. Экстренный. Хо, Арслав. Ага. Где Василий Хох, да? Школьный базар. Школьный базар это школьный базар. Бар ханды, индер көрүү. Индер көрүү дию бастакы диске. Оскуола баһаара диэн баар дии, школьный базар. Е Амосова. Наһаа түкүлээн диэбит. Хаста көрдөрүн индиевтер тугара. Хара. Үөрэммит, бастагыттан үөрэммит киһи уонна сэргэх сэһэннээх ыытааччыларга эҕэрдэн ааччыты киһи истэ барыларын. Наһаа чэйдии, ат шей. Эйдede. Саа күннэн Ирина Борисовна чэдэйлээх күнэ саа улахан кыыс. Арылыйар күммүн бар бодах тута хаята. Бу ти тохтары ыппыттар дии баһаас көрдөрүн индиэн да. А, ти сайдар сайын ыппыттар ду. Модун Россия балагын күнүгэр Таатта литературный художественный музейга А, сонун ыппыттар ди, ине хабар. Үтө күн бэһэ. Муоматтан төрүттээх күндү күтүөппүтүн Станислав Хабаровы төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Кытаанах доруобуйалаах, элбэх эрэллээх доҕоттордоох, үгүс элбэх үптээх буол диэбиттэр. Хаһан көрдөрүөххүтүй диэбиттэр да тугу көрдөрүөх манна да До конца сколько? До эфира. 20. Бастаан тугу ааҕан диэккин? WhatsApp аҕарда. Биһиэхэ ватсапка илдьит көтөн кэллэ, ол курдук ааҕабыт. Муоматтан төрүттээх күндү күтүөппүтүн Станислав Хабаровы төрөөбүт күҥҥэ дьонуҥ, тапталлаах кэргэнин уонна оҕолорун истиҥ, сарсыардааҥы эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Антон Сибири ааҕарбыт эмэ көҕүлээн ол курдук саҥа күнүнэн улахан кыыспын Аннушканы төрөөбүт күҥүнэн сиэним төрдүс түөрт ыйын туолбутунан ити истин эҕэрдэбин тиэрдэбин. Баҕарыам этэ оҕолорбор кытаанах доруобуйаны, уйгу буйан олоҕу ситиһиини, мэлдьи ыраас халлааны, Майаттан ийэтэ, балта баһаалыста ааҕын диye, баһаалыста аахтым. Аха. Онутун саҥа турбут көрөөччүлэр. Часка 4-6 градус салаас, күнүһүн 13 градус күүтүллэр. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 3-9 градус салаас, күнүһүн 12-14 градус. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 5-6, күнүһүн 16-13. Арҕаа улуустарга 4-7 градус, күнүһүн 15-18 градус сылаас. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 2-4, күнүһүн 3-8 градус күүтүллэр. Дьааныга сарсыарда 1-5, күнүһүн 5-10 градус. Хотугулуу күн устата куораппытыгар хотуттан сүкүндэҕэ 3-тэн 8 метрэ түргэннээх тыллаах буолуо. Күнүһүн 15-17 градус күүтүллэр. Этен харбыппыт курдук. Номно ди, номно 15 17. Биһи холор аска ыытарбытыгар ди, тиһэх ыытааһыммытыгар хастана хүббэ биир, хүббэ бээс инже кутугар. Билигин 15 17. Өссө биир неделя кэлтэ кэллэхпит олох. Кадера биле олох казанкалаах, дубленкалаах кэлбит дии. Сеп. Онутун хонон турдахпыт ахсын оттон бири күнэ чугаһыыр диэн этэбит. Онон оҕолор уонна төрөппүттэр саҥа үөрэх дьылыгар бэлэмнэнэн эрэллэр. Маныаха Дьокуускай куоракка килбэйэр киинигэр диэххэ манна аан оскуола баһаара үлэлиир. Бу туһунан сиһилии көрүөххэ. Комсомол болуосатыгар оскуола баһаара арыллан оҕо аймах төрөппүттэрин кытта быһа ааспат буоллулар. Юлия Белолюбская Мэҥэ үрдүс күннэрин үөрэх тээбиринин таҥаһы сабы сыымайдаан талаллар. Мамабын уонна бырааппын кытары сылдьабыт. Школьнай тох көрө сылдьабыт. Юбка ыйын. Онно тоххар повседневка кытар таҥас. Сайыным түргэнник ааста. Карантин бүппүтэ бүтэ буола сешей буолбут. Оскуола дьаарбаҥката ый ортотуттан арыллан үөрэххэ сөптөөх күн талбыта барыта баар. Сыаналара ханна тигиллибититтэн, оҥоһуллубутуттан тутулуктаах. Холобура, кыыс оҕо булууската тыһыынча солкуобайтан өрө тахсар. Дьууппаны аҕыс мөһөөххө булуохха сөп. Спортивнай көстүүмү чэпчээбитэ балтараа тыһыынчаҕа атыылаһаҕын. Араас быһыылаах, ойуулаах сүгэ сылдьар суумканы эмиэ тилэри тардыбыттар. Рюкзактар ортотунан 2-3 тыһыынча солкуобайга бааллар. Онтон ортопедическэй диэн анал оҥоһуулаахтар 4-5 тыһыынча эбит. Интересует покупателей, ну, если для детей, то чисто что-то цветное и что-то красивое. Для девочек пони, вот волк уходят. Ну, сказать, у нас и дневники, слово, все есть, то, что с этими героями. Билигин үгүс оҕо рабочай тэтэрээккэ сорудаҕы толорор бэлиэтэллэр ордук алын кылаас оҕолоро тутталлар. Уруккуга тэҥнээтэххэ кинигэ тэтэрээт истэри-тастары тупсаҕай оҥоһуулаахтар диэн этэр Надежда Яковлева. Кини 1964 сылтан саҕалаан төһөлөөх элбэх кинигэни үөрэх тээбиринин атыылаабытын ааҕан сиппэккин. Уопуттаах атыылааччы быйылгы биир саҥа таһаарыыны билиһиннэрдэ. Первый класска «Окружающий мир» диэн рабочая тетрадь. Это «Школа России» программата. Оҕолор наһаа үчүгэйдик бу первый класснан занимают барыта интэриэһинэй. Наһаа үчүгэйдик барыта суруллар этэр. Икки частьтаах. Киин куоракка оскуола баһаара атырдьах ыйын 15 күнүгэр арыллыбыта. Мантан салгыы Билии күнэ чугаһаатаҕына, өссө элбэх оҕо кэлэн суукка тэтэрээт таҥас-сап ылан дьиэтигэр төннүөҕэ. Екатерина Мостова, Александр Адамов, Дьокуускай. Дьэ бу школьный базар эн эн хайда тугу ханыгыны холуй бу школьный базар диэн тыл иһиттэххэ. Атын хаачы же барыта хабыс саҥа тэтэрээт, сабыс саҥа таҥас барыта. Хааганы кытары. Алтан туохтарын анту биле тетрээтин тематыр хайда тере. Холобура биле оскуолаҕа кылааскар чиһинэ так кистээбэккэ таккаһын маннык кыракый туох баар буолуохтаах конкуренция тетрээттерге бар да ханнык кылааскар. Эйбэппин ана ханнык өйдөбөппүн Ну бастаан били боростуой тетрээттерилерсе онтон кэнники улааттахпыт аайы били уже номно туох хадара били хадара биир стиллээх. Баарым күндү убастабылаах төрөппүттэр өскөтүн эһиги көрөр буллаххына оҕо оҕоҕо ити сүрдээх маннык суолталаах буолар. Холобура була мин маннык туох этэ тетрадтер ылабын. Это били футболу фаналаата, ол иһин били хайыр биир тетради уопсай гынаан. Холобур били аңара математика, аңара геометрия не куту булар. Ол иһин булана. Олох лайфхак эбит. Просто лопан Аны туох ай били киһи хадыр үөрэниэн баҕарар санаата кытта олох күүһүрэрди. Онон оттон Ало били дневник, аны дневник хаамы курдук. Аллахкана хыртаккаар инди курдук. Манна гына бес оценкалаган, онно манна гынан баран ол бес оценкаан алаган онно. Типа били хомойо хыртаккана тетирәккеде. Аха. Онуттан Олох кэпсээн бары тохтоомар гынам. Чэ, хэп, аха, били кин да барыста. Бириди салгыка. Тохтаа хаду эҕэрдэтэ. Аха, ону кэнэх. Дьэрэ. Ол курдук былаана манна эҕэрдэлэргэ кириэхпин баарабын, оннуттан манна хэп сонун кэлбит биһиэхэ. Модун Россиябыт былааҕын күнүгэр Таатта литературно-художественнай музейыгар аһаҕас аан күнэ буолан ааста. Бу күн Үөһээ Бүлүүттэн Амма улууһут көрдөрүөххэ. Аха, бу көрөн бис Кирина бу туохтарбытын тута бу Таатта улууһугар сылдьаллар, хөп? Наһаа үчүгэй дии. Итинник ити түмэлиин дэҥэ сылдьаргын төһө бүлүгүнүй? Олох тон наһаа буолбат. Атын били наһаа буолбатах чем буолбатах эрээри сылдьабын сылдьабын эрээри бириэмэ этэ. Таһымыаннан бу дьиэни бириэмэ тиийбэт эрээри те киһи сылдьа даҕана баа сылдьар. Туох ээ били биһи билбиппит эрэ били холоро оҕордахпытыттан били Ярославска национальный түмэл музей эбит буоллаҕына билигин олох хас биирдии улууска эмиэ бар дии. Холор Хаҥаласка эмиэ сылдьыбытым. Кини да арсырантан биһиги үөрэх тематыттан тэйбэппит, ол курдук билигин баһаалыста туох туһунан кэпсэппит. Ол курдук дьэ орто анал профессиональнай үөрэхтэргэ докумуону тутуу атырдьах ыйын 25 күнүнэн, ол эбэтэр хассыҥа күнүнэн түмүктэнэр. Муннааҕы техникуму кытта холбоһон үөрэтэр-такайар хайысхата быйыл биллэ кэҥээтэ. Бастатан туран, студент ахсаана икки бүк улаатта. Урут үс сүүстэн тахса үлэһити бэлэмниир буоллахтарына, аны 603 киһини уһуйуохтара. Идэр ааһа эмиэ хас да буолла. Мантан ыла Чурапчы улууһун орто анал профессиональнай үөрэҕэр 346 заявка киирэн турар специальностарынан арардахха, оҕо ахсаанынан эттэххэ, 245 абитуриент заявление биэрдэ. Ону таһынан тугу быйылгы эрэ выпускниктары буолбакка, урукку ыһыллар выпускниктарын, үлэһиттэрин эмиэ үөрэххэ ылабыт. Чурапчы колледжыгар студеннары 74 миэстэлээх уопсай дьиэҕэ олордоору эмиэ бэлэмнэнии үгэнэ. Бу саас манна 67 киһи үлэлиир. Былырыын эбии бастакы этээстэрбитин ремонт барбыт былаана. Бу быйыл обсерватор буоларыгар өссө саас эмиэ ремонт ыыппыппыт. Бүтүннүү линолеум уларыйан, краскалар, краскаларынан барытын чөлгө түһэрдибит. Орто анал үөрэх тэрилтэтигэр коронавируһунан ситимнээн быйыл үгэс буолбут халыыбынан итиэннэ тэйиччи олорон билиини биэриэхтэрэ. Ол эбэтэр бастакы куурус студеннара миэстэтигэр Чурапчыга кэлэн үөрэниэхтэрэ, онтон үрдүкү куурустар дьиэлэриттэн олорон интернет ситиминэн дьарыктаныахтара. Бу саалаҕа буһа-хата эрчиллэр уолаттар балаҕан ыйын алта күнүгэр Волк Филд түһүлгэҕэ кыттыахтара. Кинилэр бэһиэ буолан республика чиэһин көмүскүөхтэрэ. Колледж оҕолоро төрүкү да маннык күрэхтэһиигэ үчүгэй түмүгү көрдөрөөччүлэр. Бу сырыыга ковид ыарыы туора түспэтэҕэ буоллар, Новокузнецкайга барыахтаахтара. Ол да буоллар, кэтэхтэн чиэстээхтик киирсэргэ бөҕө санаа баһыйар. Былаһаакка 80 бырыһыана толору бэлэм. Биэс оҕо бэлэмнэнэр, ол иһигэр оттон биир кыыс уонна икки уол, уопсайа аҕыс буолла. Оннук онон бэлэммит настройбут күүстээх, оҕолор бэлэмнээн сылдьаллар. Сетиилээхтик кыттыахпыт диэн эрэнэбит. Ити курдук Чурапчы колледжыгар ыччаты саамай олоххо наадалаах идэлэргэ уһуйан, араас өрүттээх үлэни ыыталлар. Балаҕан ыйыттан манна үөрэх дьыла саҕаланан, төгүрүк сыл эргиччи салҕаныаҕа. Екатерина Мосова, Ньургуяна Осипова, Александр Адамов, Чурапчы, Дьокуускай. Дьэ барсар онно бу Екатерина Мосова биирдэлээхпитигэр олох Махтанабыт. Махтанабыт, онно олох хайҕабыллаах. Биирдэ Амматтан, биирдэ Чурапчыттан, биирдэ хантан эрэ ди. Олох просто. Интэриэһинэй сюжеттерин иһин. Хайда хадьар Дьэ билин манна кэпсээнтэ кэпсээн ыппыттар биһиэхэ. Ол курдук була баһаалыста. Дьэ кэпсээнтэ кэпсээн урут биһи уолаттарбыт хоккей ыарлаахтар этэ. Ол иһин школа производства вуз тахсан баран биир уолбут борооскуларын барытын хоккеистарга хоккеистар ааттарынан ааттыыллар этэ. Холобура, биир борооскута Харламов, биир борооскута Третьяк диэн курдук эбит. Ол иһин мин оннуктар бааллар. Мин биир туохтаахпыт Хунтаарга улаан Киристээх Чэһингэ улаана биир эбээ бар. Кини улаана сиэннээх. Ону ол сиэнэ таххан баран били хаҥа ынах били ньирэй төрүүр, оны сиэнин жытаха сиэнэ кыракый байды. Бу ким диэн аттаах буолар диир. Оҕото турара бу Оптимус Прайм диэн бу улаана Сааскей. Короче, били ньирэйдер оннук эбээбит таххарына Оптимус кэлэр онно. Оптимус. Наачыга же. Алар истерге күллэх. Же хайдара туох ыйдых баардым өссө көрөөччүлэртэн биле эһи ньирэйдергитин кимден аттыгыты кимден аттааҕын ахтаахыты диэн ыйдых баардым хайдара хасын ньыгы ыйдых бар эбит. Онто мин 100% диэх маалом магааччы диэн бар буохта. Мааны инден бар буохта. Онон ато маннык энник хайдах аттыргытын эми баһаастыгытан Интэриэһинэй бай. Сөп. Оны таһанатыахха биһиги бүгүн күрэхтээхпит. Хас күн аайы биһиги бу неделя устата күрэхтэһиэхпит. Бэйэбитиккэрди утуердии бүгүҥҥү түһүмэхпит буоллаҕына туох сиэнэтэ. Илиинэн оҥоһук диэн этэ. Илиинэн оҥоһук. А4-нан чуола. Марын биһиги эфир ортото бу хайдах оҥорбуппут, оҥорон оҥорбуппут уонна кэпсээппит де дьон киэҥ дьүүлүгэр таһаарбыппыт. Ону хотто бу миэнэ бу алгыстаах аккырыкка диэн ааттаах ассырдааҥы. Аха, онтон миэнэ улаана тохти тохти хаби. Тохтааҕара чыкыдиэх баранда. Тохтааҕар мээнэ чыкыдине жиуа. Юта Маны өскөтүнэн бу чыкыны кетер буллахына. Бу туохин, хыната хүрдээх чэпчэки хэп. Хыната хүрдээх чэпчэки. Холобур бир устуката халгана бар турар. Устуката үсөк кой. Аннык ачыкын эһи ханнык даҕаны дойду муннугар булбаккыт бу маны миэгиттэн ыраатылайхытын. Хэп аны ким даҕаны хата маны үтүктэн оҥорбот мин эрэ оҥорор кыахтаахпын олиһин була WhatsApp ньүөбүн хырдын аҕыс тоҕус сүбэлэс Бу уола тылаан эрэ диилэр олох олох хаччы саабыт диилэр бу ачыкы маата туох диэн сэмэй диэххэ сэмэй ачыкы диэн холобур били киһи кыбыһынна ине кэтэн биһэр ине туора били туора кыбыстаар гыннаххына ким эрэ били өскөтүн ким эрэ көрөҥҥүн хадыр астына астынар иин киһи көрдөххө эмиэ дии маны кэтэн иһэн ол иһин бу маннык үчүгэй сэмэй диэн ачыкы көрөн биһэр Бити курдук ханаттыбыт тон Борислав Очко ойун диэни көрөбүн. Борислав Очко диэннэр бааллар автографтаах. Борислав оҥоһугун мин бүгүн була Хотугулуу Илиҥҥи федеральнай университет идэлээх союһун председателин манныгы холбуйааччыта биһиэхэ ыалдьыты олорор. Ол курдук плана Александр Румянцевтер. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Здравствуйте. Үтүө сырдынан. Аха, настроение хайдагый? Осенен турук үчүгэй да. Настроение олуһун үчүгэй. Үөрэхпит хааларыттан үөрэбит эрэ. Бастакы, манныгы бастакы курстарбыт кэлэриттэн алдьархай долгуйа күүтэбит. Уонна үлэбитин саҕалыырбытын кэтэһэбит. Ата билигин туох интэриэһинэй буолуо дьоҥҥо ынча устудьуоннар хайдах быһыылаахтык быйыл үөрэнэллэрий, хайдах үөрэнэн саҕалыахтара диэн миэхэ холору миэн аһаан интэриэһинэй. Бу туһунан кыдьык кэпсиэххэ эрэ. Үөрэнэллэр да? Үөрэнэҕит да? Аха, биһиэхэ эмиэ бу ааспыт пятницаҕа диэри эмиэ олоһун интэриэһинэй этэ. Но бу ректорбыт бирикээһинэн бастакы сентябрьтан бары үөрэх, бары группалар, бары курстар бары үөрэнэллэр. Бакалавриат, СПО, магистратура. Но манныгы курстар СПО, бакалавриат, магистратура манныгы курстар эрэ традиционный үөрэниэхтэрэ. Но ол да иһин кинилэр комбинированный курдук буолуоҕа. Сорох предметтара сорох предметтери биир альтугунан барыахтара онлайн форматынан. Но 15 сентябрьга диэри атын улахан курстар бары онлайнынан үөрэниэхтэрэ. Через Zoom, Discord и так далее дип курдук. Ата туох иитэ баран, холобура бу маннык ханнык кэмҥэ буолары? Чолка биллэ илик холобур чолкая. Бу эпидемиологическай ситуация тутулукта Сахабыт сиригэр уопсайынан Дьокуускайга да бастан туран Хайдах ыарыы тарҕанарыттан дьон этэринэн да, специалистер этэллэринэн бу күһүн хаҥа туох ааһыы дииллэр. Иккис Иккис туох диэн волна ол онтон тутулуктаах биһи Сахам сирэ туһун билбэккэ үчүгдүк аччаан бардаҕына пока что сентябрьга 15-ке диэри бирикээһинэн баран турар. 15-ке диэри улахан курстар бары онлайн үөрэнэллэр диэн. Аха, кырдьык оннук. Бу бу сентябрь 7 сентября сентябрьтан общежитиеларга бастыҥ курска киириэхтээхтэр. Ол эмиэ олуһун долгутуулаах хайдах көрдөрөн истэн, көрөн истэн сылдьалларыттан эмиэ ол ол да көрдөрө көрдөрүөҕэ. Туотан мин тугу ыйда хумарын, бэйэм булаҕына алта сыл бу ХИФУ уопсайгар олорбут киһи быһыытынан диэбит. Уопсайга олоруу хайдаҕай, осенан олоруохха хөп тухаһаҥыттан киириэххэ хөбүй. Билин киллэрэллэр да Уларыы бар дуу? Бу 24 чыһыттан төрдүс сентябрьга диэри билигин онлайн форматынан документ хомуйаллар. Ону кытары сэттискэ диэри уже үс күн иһигэр уопсай приказ таххан уже сэттистэн бастыҥ курстар СПО, бакалавриат, магистратура уже общежитиеҕа киирэр списоктарын көрөннөр восьмого заселяция гыналлар. Онто ти биһиги бары бэркэ диэн билэр 9-2, 9-1 диэн уопсайдар били обсерватор буолан турбуттара диэн. Тон билигин халгы хайдах буоларый? Аха, онно Губин опять кеме бу общежитиелаахпыт межвузовское общежитие. АГИКИ онно пединститут олорбуттар онно 500 миэстэлээх ол эмиэ обсерватор буолан турар. Ото бу Сахам сиригэр хайдах ыарыы тарҕанарыттан эмиэ тутулуктаах, тоҕо диэтэр ол обсерватордар биһиэхэ олуһун наадалар. Сахабыт сиригэр Дьокуускайга даҕаны тоҕо диэтэр бэйэтэ туспа олбуордаах, бэйэтэ хосторунан балыһа курдук көһөп түбэһэр диэн нормалаахтар. Ол иһин Сахабыт сирэ туһанар оннукта обсерватор курдукка. Оттон өскөтүн холобур билигин эмиэ обсерватор быһыытынан турар эбит буоллаҕына, эти уопсайдарга олоруохтаах оҕолор хатаан киирбэттэр диэ курдук бу билиҥҥи бириэмэҕэ. Биһиги опер штабпыт СУФУ иһинэн олуһун мине элбэхтик кэсиэппиппит, но улахан курстарбыт пока суох буоланнар, пока общежития киирбэт буоланнар, онлайн үөрэнэр буоланнар миэстэлээхпит. Бастакы курстарбытын пока временно по всем общежитиям олордобут миэстэлээхтэр. Бу сыл особенно бу сыл эти буо киирэн бастакы курстарбытыгар эмиэ месте почти грубо эттэххэ бу билигин почти этот без конкурсов киирэллэрэ булу общежитияҕа. Онотон өссө ыйытыы ити. Холобура устудьуон кэлэн үөрэнэрин таһынан араас элбэх ити күрэх буолуун, конкурс буолуун, арааһынай тэрээһиннэр буолааччылар дии, то буолаллар, аны идэлээх союз ыытар буоллаҕа дии. Онно туох баары туох уларыйыы, хайдах быһыылаахтык буолуохтарай? Ата биһиги хайдах даҕаны буолбутун иһин сайдан иһиэхтээхпит диэн саныыбыт. Ону биһиги профсоюзпут аппаратынан толкуйдаан, үллээн, мунньахтаан маннык эпидемиологическай ситуацияҕа барытыгар онлайн көһөрбүт диэн пока толкуйга киирдибит. Бу уже 27 августтан мероприятиялардаахпыт, бастакы курстарбытын адаптациялаппытын наада, барыларыгар көмө сүбэ буолуохпутун наада диэн барыларын кытта тэҥҥэ үлэлээн тахсан бэстиэхпит. Оттон ол сирэн туох теми киһи били көрсө илик буолан эмиэ киһи олох туохтаҕына диэн бу маннык субу этэр кыаҕа суох курдук тиэ холобура туох хайдах буолар эмиэ биһиттэн улаханнык тутулуга суох буолан оттон эпидемиологическай балаһыанньаттан булабыт да. Оннук ээ. Онотон туох диэн баҕа санаалаахытый эбэтэр тугу сэбэлиэ били ыҥырыы курдук. Антон мин санаабар бу эдэр ыччаттан билигин барыта тутулуктаах. Эдэр ыччат бу статистика көрдөрүнэн олох олуһун биллэрбэт эбит. Мин санаабар эдэр ыччаттар үчүгдүк бэйэлэрин харыстаан, дьоннорун харыстаан доруобуйаларын да санитарный нормалар тутуһустахтарына мин санаабар Сахабыт сирин үлэлиэ этибит диэн саныыбын. Дьонмут эдэр ыччаттар эдэр ыччаттарга этиэхпин баҕарабын бэйэҕитин маската, перчаткалаах сылдьан үөрэххитигэр бэйэҕитин доруобуйа дьоҥҥутун харыстаан. Махтал буолтун. Дьэһиэхэ оннотон ситиһилээх күнү баҕара оннотон турар бу былааннаргы барта туолуннар диэн. Махтал. Дьэрэ, эти курдук өттө биһиэхэ Хотугулуу Илиҥҥи федеральнай университет идэлээх союһун председателин холбуйааччыта. Александр бартан кэпсээн ааста. Онотон номнуо көрөөччүлэрбит сайдар сайын диэн биһиэхэ ыыталлар. Де онотон ти ыппыт хаацкаларгыт хассын таҥалан тахсыахтара. Онотон бүгүн баҕаһа илэрээ күн кэлбит хаацкалар көрүөххэ. Саҕаланна куйаас кэм ырыата, Кутулунна дьэдьэҥкир ыпыра салгыҥа. Арылына халан күн тыгарыттан, Таптаһар сүрэхтэргэ ыллата көх сайын тыына. Күнү көрсөр ыччат тэптиин сүрэҕэр, Алып таптал тыла, умнуллубат дьикти түгэн. Сиртэн тэйэн көтүн бары үҥкүүлэн, Мүлдьү туттуман бу сайын сэргэх тэптимин. Бүтүмэ бу сайын, уйдар саҥа долгуҥҥа, Ыллабыра тылынан, угутта сүрэх биһин. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа саҥа күн биэриитэ саха балаҕаныгар күрэх биллэрэр. Өбүгэбит төрүт дьиэтин балаҕаны тиэргэҥҥэр туттубут буоллаххына, биһиги күрэхпитигэр кытын. Сайаапкаларгытын 894 2 792 262 нөмергэ батсаапка суруйан ыытын. Кыайыылаахха саха иһитин саргытын салайар көмүлүөк хампаанньа 5 толкуобай сыаналаах дьиэ кэргэн аатын аататар анал иһитин туттарыахпыт. Өбүгэлэрбит олоҕу анаарыыларын, мындыр толкуйдарын иҥэриммит төрүт алаһа дьиэбитин, балаҕаны бииргэ үйэтитиэҕин. Аты биһиги биэрибит кэннэ тиэргэн биэриини куруук эһиги көрөҕүт, оннуттан онно сыһыаннаах билигин биһиэхэ эмиэ сюжеттаахпыт, ону көрүн. Эрэ, баһаалыста. Ол курдук оттон чуолаан эттэххинэ лилия сибэкки туһунан. Онтон билигин биһиги лилиялар ыарыыларын тустарынан кариоз лилии диэн хэп кинилэргэ маннык умнастара сэбиндэхтэрэ саһаран хаҕаланар. Бой растворунан бу манна миэхэ түрдөн бырыһаннаах спиртаахпын. Аны бу секаторы үчүөндүк били амбарабутугар диэри тытыллыбатах хэригэр диэри барытын быһабыт. Бу маны барытын хомуйан ылан барытын уот секаторбыты. Маннык. Олох кыттарбат буоллаҕына, ол луковицаны ылан уоттаан бараҕын суох гыныахха наада. Эбэтэххинэ ити туох ыарыы иһин биир бэйэбэтиттэн сыстыан сөп, эбэтэр буоллаҕына били уоттуохпутун наада. Онтон бу маннык ыарыы бу була батритиоз, бу була фузариоз. Хорох били атыы луковицалар, атыыласпыт луковицалар бу маннык туох эрэ дьэ эмиэ били эппит препараппынан Максим, фитоспорин препаратынан профилактикалаан үчүгдүк туохтаан эмтээн биэрэххэ иһин. Маны буоллаҕына ыарыылаах луковица түбэспит буоллаҕына, атыыга кэлбит буоллаҕына хэп, ону туохтуохха наада били уопсай коллекцияҕа буолбакка, уопсай клумбаҕа буолбакка кинилэри да туора соҕус олордуохха наада. Уонна 2-3 сыл кэтээн көрүөххэ наада сөп. Ол луковица били ыарыыта ааспатах буоллаҕына, ол эмиэ били туохтуох эмиэ быраҕылларга тиийэр буоллах, быраҕарга тиийэр буоллахпыт. Онтон ыарыыта ааспыт дьэ үчүгэйдик луковицабыт доруобай буолбут буоллаҕына, уже кинини 2-3 сылынан түөрэн көрөн баран били уже туохха үчүгэй коллекциябытыгар, клумбабытыгар көһөрдүөхпүтүн син.